Radio San Gabriel Digital. Aski jayp'ukipanay jilat kullakanaka, kamisaki sasina arunt'asiñäni, yasta semana, yasta chika semananktan. Kamachkarakiñäni, urunakamakiptawayxaraki, jank'akiya pachas ukakipkarakiwa, jank'akix sarant'araki jilat kullakanaka. Miércoles, yasta maymaya tuqinakan qhatux utjaraki, jay ukatsa jumanakaxa niyaw alxt'asisin apthapt'asxañän, jayp'uxiway sasin, jay ukhama sarant'ataraki, aka El Alto markana, provincias tuqinakana, jay ukhama jichhüru phuqt'ataraki. El Alto markan jichhüruxa lupikiw walipuni lupxat'awaraki, provincias tuqinakan inas ukhamarakich, jan ukax ch'iwxat'awarakchi, jumanaka uksa tuqita qhanpacharunxa yatxapxarakta. Jilat kullakanaka, maysa tuqitxa chuymacht'arakiñäni jilata Félix Uscamayta El Aluque juparu, kunatixa munasita kullakapa Angélica Uscamayta El Aluque jupa alaxpach awki jak'aru sarant'awayxaraki, jupanaka khaysa provincia kawkitixa Manco Cápac, comunidad Chicharro, jay uksa tuqitapxarakiw, ¿no? Yasta madrina Elsa, jupasa arunt'ataraki, chuymacht'ataraki, ukakipkaraki kullakapa kawkitix Porfidia, jupasa Porfidia Uscamayta El Aluque, chuymacht'ataraki madrina sañäni, jay ukhamata. Esposo Pedro Quispe, yasta jupaw chuymacht'atampi, jupaw qhipartawayraki. Sobrinos, sobrinas, jupanakas ukhamarakiwa, yas achikt'aniptam, chayp'usa, yas velorio, jay ukar jutant'apxam sasina, velorio tuqirusa sarant'añäni jilat kullakanaka, kunatixa jupaxa khaysa San Martín, jisa Ika Lluqita, jay ukan janchipax uñt'ataskaraki. Arumantiwa, yasta chhaqt'ayataxan janchipax khaysa Cementerio General, jay uksa tuqir. Khitinakas uñt'awayapta, kullaka Angélica Uscamayta El Aluque juparu, jupawa maki sarant'awayxampi, jilat kullakanaka. Nayrst'awayxiwa, sañäni ukhamawa, chuymacht'ataraki padrino Félix Uscamayta El Aluque juparusa. Jay ukhamaw, kamachkarakiñäni kunawsatix alaxpachix jutxam sistanixayas, sarant'awayxtanay. Janiya, janiw na sarkiristi, Janipuniwa, yasta aka jakañ vidan, janiw irnaqäwinak phuqti, jani jilat kullakanaka. Jutxam sasinxa sarant'awayxta. Waljaniwa jilat kullakanaka, ukhamata chhaqtawayxapxi. Yaqhipanakax k'umarakasina, k'umarakasina, mayk chhaqtawayxapxi yasta. Askinjam ikint'asip, qhiparmanti janiy sartxapxarakitix, ¿no? Jay ukaw utji. Pero aksa tuqitxa, kunas kamachañaspa jilat kullakanaka. Yaqhipanaka usuntaptanwa, ¿no? Hospitales tuqinakan anchhit urasanxa jupanakax, ay, ay, sasin. Qullanakas janiw utjkiti sasin pasir urunakas sawayapxä. Kamachkarakiñäni, jay ukhamakiwa, jakañ vidan sarnaqt'askaraktan jilat kullakanaka. ¿No? Yas may usuntanxa, usuntanaya, jasakiw usuntañaxa, ¿no? May jasak usuntan, pero k'umarachasiñasti, jani jasakixaratkiti jilat. Jichhürunakan jay ukatwa kawkita Ministerio de Salud jay uksankirinaka sapxixa, wawanakarusa suma, sum uñjt'apxam. Kunati ch'uxu usunakaw sarnaqaski, sasi. No may usuntasin awispachax ukham jakañ vida tukt'ayxtan uka janiw askïkarakiti. Jay ukatakiwa qullt'asiñäni jilat kullakanaka. Yatxtanwa. Niyamas aka coronavirus, ¿no? COVID-19, jay ukas wali ch'amampi Bolivia markasar mantaniwayxa. Ukatxa mayaki yasta jilat kullakana pikatayapxi yasta, ukatxa jakañ vida yasta apt'awayxapxta, ¿no? Walja jilat kullakanakaw sarant'awayxapxta. Pero jichhürunakanx akhama lupi, wali lupxatanki ukasti. Jiwasanakaxa yasta sombrerito, gorra, yaqhipanakaxa ch'utuqu saptanxa, ukham asxat'asiñäni, jan usuntañata. Wawanakas ukakipkaraki, jupanakarus isthapt'ayañäni, yasta sombreriton asxat'añäni, ukham. Jupanakax awispachax uka camiseta sistan, polera sapxaraktan, jay ukampiki jalnaqapxarak wawanakaxa. ¿No? Mä katjamat isirasipxi, yasta ukatxa, thayt'asipxi, jay ukatwa usunt'apxarak jilat kullakanaka. Jay ukhamawa, uksa tuqit, salud tuqit, k'umarachasiñ jakäwi tuqita aruskipt'añäni, ¿no? Ukhama yasta usuntäwinakaxan utjañapata jichhürunakan. Mayni jilata akankaraki, jupax wali yatxat'atawa aksa tuqita, kunjams qullt'asiñ aka usunakat, kunayman usunaka utjchixa, taqi ukanakatwa arxayt'awarakistani, jilata kawkitixa, Demesio Calle, ¿no? Dionisio, ay, ukhamay, Dionisio Calle jupaw akankaraki jilat kullakanaka. Jupampiwa aruskipt'añäni, jilata Dionisio, waliki jalaniwaytaxa, aski jayp'ukipan, kamisaki jilata Dionisio. Waliki, hermano Freddy. Tumpt'aniyasakiw jalanawayta, hermano Freddy, jichha tardena. Arunt'atätaw jumaru, ukhamaraki khitinakatixa aka Radio San Gabriel, ukana irnaqapkta taqi jumanakaru. Nayraqataw sarantapxakim, ukhamaraki taqi jilanaka kullakanaka khitinakatix ist'asipki anchhit urasan aka Radio San Gabriel pata pampanakana, hasta aka Ciudad del Alto, aka wali jaya markanakaru purchix, hermano Freddy. Entonces, jupanakaru arunt'ataraki. Waliki jilata Dionisio, walik jalaniwaytaxa, markachirinakar jayt'awayñäni, kunatix jupanakax awispachaxa, yasta. Akham jan walt'äwinak, usuntäwinak utjkipan, janiwa, jani armasxaraktanwa kunampis qullt'asiñ jay uksa tuqita, jayt'awayapxitay jilata Dionisio. Walikiwa jilata Freddy. Chiqpachansa jichhürunxa ukhamaxtanwa. Nayra achachilanakasaxa, janiw jupanak uñt'apkänti farmacia. Janiw hospitalanak utjkänti, pero yatipxänwa jupanakax qullasiña, yatipxänwa kuna qurasa qullt'asiña, kunas qullax taqi ukanaka. Jichhürunakanxa wali filak lurxtanxa farmacianakan. Walipuni. A veces amuyatat hermano Freddy, isch'ukirinaka jayrasxan samachaktanwa. A veces na istsiri, natik tiempo antjiti. Nax may farmaciat alt'asin, pero ratukuman uka wallaqiska, ukanak tiempo stit, ukhamak yaqhip jaqix jisxaraki. Ukataw jichha tardena nayax purt'anta, muntwa yanapt'aña jiwasana jilanakasaru, kullakanakasaru. Jichhürunakanxa utjiwa walja wawanaka escuelan usurxi, con tos, con gripe, con ch'uxu usunakampi, calentura. Ukhamaraki jach'a jaqinakas. Entonces, Dios Tataxa, munat jichhükirinaka, uchawarapistuwa walja qullanaka. Jiwasana usañasataki, qullt'asiñataki. Bibliax parlipi, hermano Freddy, ukatxa. Por ejemplo, Job capítulo 12, versículo 7, ukan sixa: "En efecto, pregunta a las bestias, a las aves de los cielos, ellos te lo enseñarán." Jumax jiskt'ama uywanakaru, jamach'inakaru, jupanakaw jumanakarux yatichapxätam. Wali wakiskiri uka kuntay Diosan arupaxa arski ukax jiwasanakataki. Hermano Freddy, hermanos oyentes, jumanaka yatiptaw. Taqiw anitunïtan un perrito. Uka anunakax yatipxiw qullasiña. Kimsa kusak jupanaka lurapxi. Maya, usuntapxixa, kuns lurapxi, hermano Freddy? Ayuno. Ch'ijanaka, ¿no? Nayraqat ayunapxi. Ayunapxi, ya. Purakaruwa descanso churapxi. Pero jiwasasti, todo al revés. Kunapachatix mayni usuntaxistanwa, hasta uwjkaririñäni. Pull alaniñäni, kunapa waliptätasti, hasta wali awisax obligatjamaw jaqirux maq'antaytan. Peoraw usunta jaqixa. Mauro, mä persona akham situ, hermano Dionisio. Narux familianakapax tuqipxit, hasta warmirux churañamaw, hasta uwjkariri, kunap saludtanix, nax uwjkarita, uka aycha maq'asaw warmiru nayapt'asta. Pero uywanakax jani ukham lurkit, anituxa, el perrito, el Bobi, kamachisa. Purakaparux churiwa descanso, ayuna. Ukaw mä medicamentopax. Munat jichhükirinaka, jiwasanakax lo mismo necesitanwa, purakxa anchaw qaritan. Hasta arumirjama, saqra hora, chika uru, tardexti, ukat jayp'ux cena, maqantaskaktan hasta no sé cuántas veces. Purakax janiw descanskiti, trabaja que trabaja. Pero Dios Tataxa uywanakar churiw uka sabiduría. Ayuno. Número 2. Jupanakax umak umapxi. Agua. Jiwasa consumtanxa Coca-Cola, ¿no es cierto? Pepsi Cola. Awisax usutanaka alapxi uka Fanta, jugos frutal ukanaka. Janiw ukax frutakiti realmente, ¿no? Janiw chiqpach jugo de frutakiti. Ukanakampi, yaqhanakampi. Pero aka uywanakax solamente umapxiw agua. Ukampi jupanakax qullt'asipxi. Jiwasanakax ukat yatiqañasawa, jichhürunakan wali umax umañasa. Y número 3, aka anu wawanakax kuns lurapxi, ukhapi pastonak maqthapipxi, ¿no? Pastonak maqthapipxi, ukampi purak purjt'asipxi, limt'asipxi. Y listo, mä qaqurutsti, k'umaraki. Qhawqha gasta, hermano Freddy? ¿Cuánto ha gastado? Jani, jani. Ni mä centavo, jani ni hospital sarkitixa. Ni sarkit, ni farmacias colorkit jiwasjamax, ni un centavo jupanakax janiw gastapkit. Jiwasax qhawski gastan, munat jichhükirinaka. Mä urukinayaxa hospital holandés ukankaskayäta. Mä señora situ, hermano, mä ratitonak nayaxa volayt 600 bolivianos. Y en un ratito, 600 bolivianos. Mire, con razón, Diosnan arupax sixa, Job 12:7. En efecto, pregunta a las bestias, a las aves de los cielos, ellos te lo enseñarán. Uywanakax, jiwasanakax, jupanakatx wali sum yatixsna. Jupanakax qullasipxiwa con medicina natural. Jupanakax umak umapxi, jiwas jaqinak umtanwa ch'iyar umanaka. Q'illu, wila, ch'uxña, azul, ukham umanak umtanwa. Janikiw umx umañ munxtanti. Munata jilanaka kullakanaka, seguramente pata papanaka nist'asiptaw. Anchapiniw patanakan umxtan uka umanaka. Ukampix cuerponakasaxa kamachisa. T'ukhanchasiskiwa. Pero uywanakax janiw, uka wakanaka, asnunaka, ukanakax suma jakasipxi. Umak umapxi. Aunque hermano Fred, uñjtach mä asnituru Coca-Cola maskir janiw. Janiw, janiw Coca-Cola, pero aka jiwasanakaxa, ¿no? Chika ururux yas maqt'asisin Coca-Cola umxattan, ¿no? Ukhamaw. Mesan janiw faltkitix Coca-Cola. Jan ukax Coca-Cola, yaqhaxa Pepsi Cola. Ukham. ¿No? Jay ukanakay utjixa. Pero kunawsati umanta, ¿no? Muspañjamakax, ¿no? Ch'iyar umantan, pero kunawsati chhuxurxtan ukay, hasta janq'u, jay ukaki. Jani mistxa ch'iyarax. Jani ch'iyara mistxa. Kawkhanqpachasa jilata Dionisio uka ch'iyaraxa. Uka cuerporu quedxi. Ukataw usutätan jichhürunxa, wal usutanaka. Munata jichhükanaka nanakaxa, aka programata Pedro, munapxsmaw. Umasiñäni, uma. Ukaw Tatitun bendicionapax. Ministerio de Curación uka libron siwa, Kawkit librutixa Madre Teresa de Calcuta. Jupax uk usiritaynax, uka librun siwa, agua, ukaw Tatitun uchat umapaxa, uywanakataki, tanto jaqinakataki, tanto para sanos, para enfermos, usutan k'umaranakataki. Umt'asiñäni. Hermano Freddy, jichha tardenax na parlt'añ muntuwa mä antibiótico natural. Ya. Dios Awkisax ucharapistuwa antibióticos naturales, antibióticos sataw kawkïritix uka virus, bacterias, ukanakar jiwarayiri qullanaka. Químicamente waljaw, ¿no es cierto? Pero naturalmente utjiwa waljanaka. Jichha urasanx parlt'añäniwa mä antibiótico natural, mä qulla, uka virus, bacterias, uka laq'unakar jiwarir, la cebolla. Ya. Cebolla es el segundo antibiótico natural. Nayraqatax ajo. Ukharux jutiwa la cebolla. Hermano Freddy, munat ichukirinak, jichha tarden parlt'añäniwa de la cebolla. 1919, ukham qillqataw historianxa. Utjarakina mä epidemia aka muntpachanxa. 1919. Ukanx aka muntpachanxa jiwarapxataynawa más de 40 millones de personas en el mundo. Khä Estados Unidos tuqinxa walja médiconakaw sarapxän uka pata pampanakaru, campesinonakaru yanapt'iñataki. Walja jaqinakaw usurapxäna, contagiasipxäna, y mä urux mä médico mistuwätana, ukham jaqinakar yanapt'iñataki. Ukata purintaytayna mä utaru. Uka utanx taqpach familiax k'umarkamaki. Pero mayni vecinonakasti usutkamaki. Entonces, aka médicox muspharatayna kunatak aka familias jani usutapkisti. Señoraxa, mama, taykaxa, uchataynaw sapa cuartoru cebollanaka, sapa dormitorio cebolla, cebolla, cebolla. Entonces médicox musphataynaw, pero ¿cómo puede ser? Aka cebollast jark'aqaspast uka virus, bacterias ukanakatsti. Maytanu señora, uka mä cebollay naru churita, nayax apaw laboratorio, microscopiompi uñjax, a ver, chiqapiniti aka cebolla jark'aqatayna. Aka médicox apataynawa laboratorio con microscopio, ukankatayna uka virus, ukanakaxast ukar jakkatatjamak. Mä imanakaspas ukhamaw cebollaxa, uka virunaka, uka contagioso virunakaxast, ukarkamaki cebollax imanjamak kathapitaynaxa. Con razón, uka familiax janiw maynis contagiasipkitänat, jupanakax qhispipxän uka pandemiata. Ukax pasawiw qillqatawa en 1919, más de 40 millones de personas ukhawa aka mundonxa jiwarawayi. Jichhax hermano Freddy, munat ichukirinaka, taqinintpin sapa utanu utjix, ¿no es cierto? Cebolla. Janiw cebollax faltkistut. Médiconaka sapxiwa, cebollan jugoparux janiw kuna laq'usa, ni bacteria, ni virus, janiw aguantkaspati. Muere. Con razón, kuntix anchhit urasan ist'ata kama historia, uka familiaxa qhispinxa gracias a la cebolla. Cebolla khitin uchatas. Alaxpach Dios Awkisay, achuyarapistux, jiwasanakan qullt'asiñataki. Jichhax janiw yatktanti kunas utji uka cebollanxa. Lït'ayaniwa composición química, médiconakax yatxatapxiwa. Cebollanxa utji, por ejemplo, en 100 gramos de cebolla, utjiwa 32 calorías. Utjiwa 92.15% de agua. Hidratos de carbono jikxatasiwa 5.60%. Hasta cebollan utjiwa 1.60% de proteínas. Jichhür jaqixsu aychanakpin utji proteína, janiw ukhamakiti. Cebollan utjiwa 1.60% de proteínas. Comprobataw científicamente. Y taqi achunakan utji juk'ita jilpacha uka proteína importante. Ukhamax munat ichukirinaka, jumax cebolla maqt'askataxa, aych maqkasmax ukhamaskiwa. Ukharux utjiwa grasa, 0.30%, sales, 0.65%. Utjiwa sales minerales, por ejemplo, potasio, walja potasio, 178. Fósforo, 45, calcio, 34%, sodio, 16%, silicio, 8%, magnesio, 4%, cloro, 2%, hierro, 0.50%. Utjaskaki vitaminas. Vitamina A, Wal importante nayranakataki. 120 unidades internacionales ukhaw 100 gramos de cebolla ukanx utji, munata ch'ukirinaka. Qué importante. Vitamina B1, 60 microgramos. Vitamina B2, 45 microgramos. Vitamina B5, 0,15 miligramos. Y vitamina C, jichhürunakan resfriadonakataki. Jikxatasiwa 9.70 miligramos de vitamina C. Mire, mä cebollanaka uka taqi alimentonak jikxatasi. Mä muruq'una. Mä muruq'una, ¿no? Hasta proteínas, minerales, vitaminas, todo completo. A veces uk jan yatktanti, munata ch'ukirinaka. Ukhamaxa, akanakatisaxa, jiwasanakax ch'amacht'asiñäni, maqt'asiñäni cebolla. Cebolla cruda. Uywanakaxa, janixa phayapchitix, hermano Freddy. Janiw uñjktat mä mama asnurux phayaskir, ¿no ve? Janiw jupanakax phayapkit. Comen crudo. Cada día comen ensalada cruda, ¿no? Crudo, ch'uqi maqt'asipxi. Y kunjamapxis jupanakax más fuerte. Tuyunakasti, usurata, con diabetes, gastritis, ¿no es cierto? Reumatismo, dolor de cabeza, pur akch'itinakas. Dueñonakapax colegior mantapxi, son licenciados, doctorados, pero están mal, pero uywanakasti kunjamas más sano. Dueñonakax ikipxiw hasta suma jach'a quña kamanakan, ukhamax, hermano Freddy, camas tigre, camas polar, suma kamanakan. Mä asnitux ni yaqatakis, ni yaqhapan corrales utjkiti, pata pampan ukhama. Pero es más fuerte. Jupanakax um umapxi, wal ensalada maq'apxi. Uka ensaladankiwa phuqhatpacha, kunapachatix phayxtanxa, munata jilanaka kullakanaka. Vitaminanaka wali simplew, janiw mantenesiñ puedxiti uka vitaminanakaxa. Ukataw necesario jiwasanakaxa sapüru ensalada maqt'asiñasa. Munata jilanaka kullakanaka. Jumaxa jichhatpach qallantam. Hermano Freddy, wakisiw jiwasanakax maq'asiñasa. Cebolla pikt'añäni, janiw jariñax wakiskiti, yaqhipanakax, señoranakax pikjaput umamp t'axsupxi, ¿no es cierto? Waram ukxa. Janiw ukax askïkiti. Jajux mistixa, jajuniwa cebollax, jilata. Ukhama, Dionisio, ¿no ve? Ukhama. Jay ukatakiw ensalada lurt'astanxa, sí, y hasta may pikstan, y hasta ukatxa umampi q'al jarst'asinxa, manq't'astanxa. Janiw ukaxa, janiw correctokiti. Ya. Kunapachatix cebollax más jajuxa es más poderoso, wali ch'amaniw, especialmente cebolla morada, wali ch'amaniw, munata ch'ukirinaka. Jumax sillp'irt'ama, patharixt'asma ukat pikt'ama, ukham maqt'asiñäni ensalada. Ukarux yanapt'snawa con mä tomatempi. Igual tomatempi vitamina C bastante, otras cosas. Ukham miskt'añäni. Con un poquito, juk'akiñapax, janiw jayuk'ar maqañakiti, un poco de aceite miskt'asiñäni, qué rico. Entonces, akax antibiótico naturalaw. Según la historia, yatisiwa, nayratpach wali uñt'atawa aka cebollaxa. Walja jaqinakaw uñt'apxänxa. Por ejemplo, Nerón, ukax mä emperador romano, wali qhuru jaqi, ¿no es cierto? Ukaru sapxänwa fiera humana. Jupax yatïnwa khaya tiempotpacha maq'asiña cebolla. Dice, comía cebollas antes de cantar para tener mejor voz. Jupax suma kunkaniñ munätxa, entonces comía bastante cebolla cruda. Así que, hermano Freddy, juma maqt'asita cebolla, ukhamat jumax parlstaxaya. No, salla aruniñatakis, ¿no? Ukhamañapatak, ukham. No. Askiwa, entonces, jilata Dionisio. Ukat a ver, jilata Dionisio, aka cebolla jay uksa tuqitxa manq'asisinxa, kuna usunak jark'aqasna cebolla jay ukampi, jilata Dionisio. Ukhamaw, anchitaw ukar mantayan ukhamaxa, akankaski. Por ejemplo, mayaxa, remedio excelente para las vejigas. Muchas veces, vejigas sataw kawkhantixa mä bolsita, ¿no ve? Ukar orina chuxux tantasixa. A veces ukaw inflamasxa, ukaw p'usuntxa sañäni. Yaqha personanakax janiw chuxurimpitxiti. Entonces, ukanakax maq'apxañapaw. Mayax sataw hidropesía. Kunas kamachi, kayunakaw p'usxi. Kayux chititikixi, eso no es cierto. Entonces, cebollax maru satarakiwa aka naturalmente diurético, porque yanapt'iwa riñona jan sum funcionxit, porque riñonatxa chuxumistchix, entonces cebollax khitinakita kayit p'usutaptaxa, jumanakax maqt'apxañaw ensalada de cebolla, ukaxa uka chhuxu, uka umaxa, uka umaki, umaki ukham p'usuntatax, ukham chititiw sapxix, ¿no ve? Entonces, ukxa riñón tuqiru pasayanxani, entonces, chhuxu taypitxa, uka uma mistxaniwa, y jintawayxani phusux. Utjiwa historianakax qillqata, a ver, por ejemplo, doctoranakax uk experimentixu nayratpacha. A ver, akan siwa. El doctor Henry Leclerc narra una experiencia verificada durante la Primera Guerra Mundial en los siguientes términos. El caso de un soldado senegalés que padecía de una angina diftérica, presentó pericarditis y pleuresía con edema en los miembros inferiores y albuminuria. El análisis de la sangre reveló una cloruremia manifiesta. Le mandé tomar cada día seis cebollas crudas que mascaba, por otra parte, con una satisfacción evidente. Al cabo de 8 días de este régimen, el volumen de la orina triplicó, los derrames se reabsorbieron, el edema desapareció y la eliminación de cloruro se hacía normalmente. Ukax pasiw aka nayrïr guerra mundialana. Ukhamax cebollax p'usunak jintay, ¿no? Uka edema, uka yuw p'usunaka. Kunapita riñonax jan walixixa p'usxiw. Kunapita corazón usutax maynaxa también. Kunapita maynax pulmón usutaxit kayu p'usurakispaw, pero cebollaxa munat jilanaka kullakanaka, hermano Freddy, yanapt'iwa taqi ukanakana. Ukhamaraki, cebollaxa es aperitiva. Maq' muntatay. Qawqha jaqinakaw sapxi, awkinak taykanakaw sapxiwa, wawax janiw maq' munkiti, ¿no? Yaqhipï siwa ch'axanak janiw maq' munaskituti. Jan maq'atas qamirjamakitu. Pero maq'añapaw, ¿no es cierto, hermano Freddy? Maq'asiñapini. Entonces, cebollax yanapt'iwa maq' muntatay, hermano Freddy. Ya, entonces, aka cebolla manq't'apxañapaw khitinakatix anemia, jay ukanipki jupanaka. Ukanakas, ¿no? Maq'añapaw. Kunatix anemia jay ukanaka janiya manq'a munaskitut, ikikiw purxitu. Ukhama. Entonces, aka ya cebolla manq't'asi, ensalada de cebollas. Sí. Justupay manq'a munatatayxix. Ukhamañapaw. Ya. Nikasistanu con tomatito. Janis tomatex pist'istanaxa, hasta zanahoria raspt'asiñani con cebolla. ¿Ve? Con un poco de salsita, mä k'asititumpi. Qué rico. Wali sumaw. Zanahoria igual vitamina mineral phuqt'ata, la cebolla jumayatxtawa. Ukham awisax maqt'asiñasa. Ukampis cebollaxa, y ukhamarakiwa restaura las energías del estómago. Estomagoruxa yanapt'aniwa, ch'amanchaniwa jiwasan estómagosana. Kunaspasi, hermano Fred, a veces walja laq'unaka utji jiwasan purakas manqhanxa. Inquilinonaka utjichix, hermano, aka manqhanxa. ¿No? Qhana q'aw, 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 sisqa, jay ukata. Ukham, ukham. Entonces, kunapitix jumaxa munat ichukiri, maqt'asiñanix cebolla, jajuchaxa, ¿no es cierto? Ukax pichunxaniwa, escapsunxapxaniwa, uka inquilinonakax hasta mayat, mayat mistxapxanix. Y por acá kunjamas quedanix, limpio, q'umita. Ukhamañapaw, por acaxa, wali importante, por ejemplo, Miguel de Cervantes, uka español qillqir tataxa akham siwa: "El estómago es la oficina del cuerpo donde se fragua la salud y la vida". Oficina. Kunjamas, hermano Fred, mä oficinaxa. Wali suma, ¿no? Wali suma, pistapt'at, taptapt'at, jay ukhamaña. Taqi kunas yapar ist'at. Jani ukham jalantkstantix, ¿no? Awisax jist'antatächix, si toque timbre o toque la puerta. Awisax sombrero apaqasim, ¿sí o no ve? Awisax zapatos picharasita ukhamay letrero uchatax. Mä oficinarux mantanwa wali respetompi. Aka Miguel de Cervantes qillqirix siwayawa, purakawa jiwasan cuerposanx mä oficinapaxa. Ukatwa depende k'umarañasa o usutañasa. Ukaw awisaxa, hermano Freddy, jiwasanakax necesitan yatiñasa. Jichhürun jaqix janiw respetktanti mä oficinarjamaxa aka purakarux. Janiw utjiti mä suma uñjawi. Janiw ni purakatsa awisaxa, janiw q'umachiktanti. Claro, cuerpo bañastan, p'iqt'axsustan, ajan jaristan, pero manqhasti janiw amtatakiti. Chax cebollax yanapt'istaniw, ukax, ukan utji, por ejemplo, fósforo, azufre. Azufre jaymas uka laq'una jiwarayix. cebolla utjipni, cara litan, pero ¿cuánto de azufre hay, no? Walja azufrewa utji en la cebolla. Entonces, jupaxa, ukapi pichunxanix, purakasaxa q'umitaw quedawayxani. Entonces, ukanakawa yanapt'astani, jiwasanakaruxa, jiwasan aparato digestivo, no solamente purakakix, sino los intestinos, ¿no? Taqpacha, suma limpio, q'umaki jikxatasiñapataki. Ukhama, hermano Freddy, waki sumas maqt'asipunïtawa, arumantixa, qharurux wali cebolla maqt'asita, hermano Freddy. No, jay ukaw, no, ya está. Kunjamatix wank'unakax cebolla manq'apiniya, ¿no? Ukhamay. Ya está, may pilartan cebollas, wank'uru willantanxa, ¿no? Wank'unakas manq'asipxa, jay ukan sawan, aka zanahoria sillp'inak, supanakas, ukhamaxa arumantixa, ya está. Cebolla, ensalada de cebollas, están ahí, ¿no? Jay ukhama, ya está, pist'asisina, manq't'asiñan zanahoriam, jan ukax tomatitum, sistaw, jay ukhamarjamay jilat kullakanaka, ¿no? Aka cebolla askiwa, sasinwa jilata Dionisio, jupaxa qhanañcht'awarakista. A ver, tukt'ayañatak jilata Dionisio. Ya, tukt'ayañatak ukhamaxa, estreñimiento, churuna walja jaqinakiw coliquetarakitan, ¿no es cierto? Qawqha kutis mä jilatax sarañap, jan kullakax wañuru, jilata Dionisio. Depende. Por ejemplo, a veces jaqix maq'iw cinco, seis, siete, ocho veces al día. Ya. Por ejemplo, arumixa desayuno, saqra hora. Cuatro chikur, tardexti. Kallsarkasas kuns maq'antaskak. Otra vez sin, a veces walja maq'antana. Varias veces. A veces nanakaskipta, pero juma qhawqha kutis uru baño satax. Walja jaqiwsix mayaki. Yaqhipax siw mayakipataknax sart mayaki. Janiw ukaxa normalakiti. Si jumaxa, por lo menos, pusqu kimsa urun maq'staxa, kimsa ratax excelente. Aparato digestivo suma funcionas por acá. Payak sarxatas walikiska, pero mayak sarxixa, janiw askixit. Entonces, cebollax yanapt'istaniwa, ukxa normalisiyataki. Ukhamaxa, ukhamakiw hermano Freddy, rut'añ munta katukiñataki de que ukhamax antibiótico natural. Janirara usuntkasinx munta jila kullakanaka, maqt'asipxam ensalada de cebolla cruda. Ukhamata, uka virus ukanakax jani usanakar, en este tiempo, hermano Freddy. Waliki jilata Dionisio, purt'aniwayta, niyaw jilat kullakanakasa, ya, amuytipasxapacha, ukhamarakitänasa, sasi, ¿no? Askiwa jilata Dionisio, akxarun purt'anikitawa, yaqha sistanwa achunakata arxayt'añataki jilat kullakanaka. Sí, walja utjaski. Mayan juta akatjamata, uka parlt'awañäni, yatist'awañäni, kunamasa mä jarabe de cebolla bacterias, utapachpan, ukanaka. Waliki hermano Freddy, yuspagarsmaw aka espacio mayt'ist ukata. Waliki jilata Dionisio, jupampiw aruskipt'awaytan jilat kullakanak. Cebolla, jay uksa tuqitwa, jupaxa arxayt'awarakistu. Askiwa jilat kullakanaka, akham k'umara jakasiñ taypinxa, kunayman sistan achunaka utjas, quranakas ukakipkaraki, jiwasanakana k'umara jakasiñatax. Wawanakarusa churarakiñäni, ¿no? Kunatixa akhama qullanakax utjki, jay ukhamarjama jilat kullakanak. Cebolla, propiedades de la cebolla, jay ukhama arxayt'awayapxarakistu jilat kullakanak. Chiqa mayni jilatarakiw aksankaraki, jupampiw aruskipt'awarakiñäni jilat kullakanaka, kunatixa saruxa purt'anipxapuni amuyt'iri jilat kullakanaka. Waliki jilata Dionisio, sarant'awayxat sasina. Ukhamasti yaqha jilataru katuqt'arakiñäni, yasta pachax mäkiwa sarant'araki, jilat makat'asinkakim. Aksa tuqiru, buenas tardes, hermano. Kamisaki jilata, waliki. Waliki jilata. Hermano, mira, acá nena, akat ama aksa tuqita arst'awayat jilata. Sutimasti. Aka papelet apanim jilata, ay, ukhamay. Aka papelita, aka señora, akanchi tiujaw embol churatana. Tío Sarabia, Sarabia. Sarabia, tío Sarabia, embol churat, hermanos, Lampa Chico, Pomata tuqa saraqta, tío Jota mana uñjt'asir embol churatanaxa, tío, kunat sutinixa. Erasmo Sarabia. Sí, Erasmo Sarabia uñt'apxtaxa, hermano, paisano, naya Jorge rakitsa, Jorge. Embol churatan jutapxmayaqa, tío, como jaqusiski, alaq como colchonanaqasiski, kullakaxax Manuela janq'u satarakinsa, jiwatasa, jakas janiw yatxti, nayax uñt'apxarakitas Manuel, señora, mamitaxaxa, Andrea janq'u satarakinsa, nayax Jorge Márquez Chuquimia, jaya, Alberto, Otilia, Uka kullakjan utapat khurkatankarakistu, utapax uka tiyunxa anchapaxa kuna Erasmo. Uka imbul churayasixa, jutapx may q'ul hermano, naya Jorgestxaya, uta kuñjaraktas Alberto, señoramampis jutapxtaxa, utaruxa, janisa ustanipkistatixa, hermano, juta visitar jutapxañamächixa, utar na sapakisktaxaya, utitana, hermano, ukhamaki paisano, jilata Jorge. Sobrinajätawa, Otiliaxa sobrinaxa, jumax Alberto sobrinaxa, tani armas sutinaka ya tiempoxa casi vidankstxa, A ver, jilata Jorge, aka Erasmo jilataxa, kawkinsa, anchhit urasanxa uka embolia, jay ukham churasin, kawkhankaskisa. Cha utapankaski ukan jaqusisk, colchonanak jaqusisk. Janïkiñanikis, jachañkapa uka, tío Erasmo, jachañkapa, señorapas ichkiti, wawanakapasti. Señorapas llakiti. Ya. Naya anchhitax qharüru, viernes saraqaxtiri, embolia palkita amparapa q'ala akham, akhampini amparapa, akhampini. Inchixaya. Uka kuna sutinisa. Erasmo. Erasmo, q'al uñt'apxtaxa, kullajan utapat uñkatas, khiti vecinonaksa, ara visitarpipxitay, Alberto Rosa, Alberto, Alberto, jiwxchixay, jilamas naya, chistxa, tiyumastxay, naya tiyumastxaya, Jorgerakisa tiyumatma, jutaraktas manxa, utaru sararaktas kullakjampisa, Manuelampisa, Manuel janq'u naya, Jorgerakitsa. Ukham awist'arpipxita vecinonakasay, qharurumpi parlt'asinkakixa, qharur tardempat payuru parlanix. Ya. Hermanos. A ver, jilata Jorge, aka jilata Erasmo, kawkhan jakasi, kawkhankaskis, provinciankarakicha. Jani aka chinki utap uñjchixay, Alberto utap uñjiwa. Alberto uñjiw, man sarapxtxa uka Puente Negro uka seccional policía utjan uka amstatanki khurimak uka sartañ ukhankiw. Ukhankiw utapa ukan jaqusiski, utapankchixa jaqusiski, colchonan jaqusiski, jani ikiñan jaqus, pinski jiwañak, pinsasipki jiwaña, jiwaña, pinsasipkixa. Ukakiw, Alberto, Manuelaxa jakaschi, jiwataxchi kullakaxa, Manuela janq'u, ist'arapipxitay, awist'arapipxita. Jilamaw kullakaxa jakaschi, jiwatas, jan yatiskti. Narux Albertorax jiwan kullakaxa awist'apxitäta, uta uñjchixay, awist'aniñächir, no importa. Aka número celular churawiriksma, akan hermano, awist'aripita, qhara hermano, aka número celular. A ver, khitinakas uñt'apta jilata Erasmo Sarabia, juparu jupax embolia jay uk churayasitana, jupa anchhit urasanxa, ikiña tuqin jikxatasiksi utjawipan. A ver, jilata Jorge, juparu jawst'apxat, jilata Jorge, aka 732 89 17 6. 732 89 17 6, uka jakhunakaru jilat kullakanaka, kunata jilata Erasmo. A ver, jilata Erasmo, jupan wawanakapasti, kawkinkisa. Wawanakap jani ukanak jachasipki, ukan wawanakapa jachaski, ukanak. Janiw yaqapkita wawa, anchhipasa, yuqapaki jachas, tolqa ukanakap janiw kamsapkita. Nan tiyuxächixay, kullakasu Manuela, janq'u uñchixay, kullakax jawirat khurkatanki, jawirax ukham utamaq, Alberto ukat, utamaq kullakjan utapat khurkatanki, ukax utap uñt'apxtaxay, jutapxmaya. Jutapxmaya, hermano, naya, ukhama, naya, awist'anti, ay, khiti vecinonakas awist'aripxit, radiot awist'aripxit, radio San Gabriel parlarsinktxa. Ukhamaki, waliki jilata Jorge, purt'aniwaytax, niyaw markachirinaka ist'apacha, yasta khitinakatixa jilata Erasmo Sarabia, juparus uñt'apchi, ¿no? Embolia. Kunurus churayasi. Jayaxiw ni jiwañapak suyasipki, jiwañaki. Ya. Jiwañapak suyaski, janiwa qullayapkit. Doctorax jutiw siw, inyección uchaw, suero uchaw, ukhamakipachaxa. Jiwañak suyasikpi tiyurux, tiyujarux, jiwasip tiyux, tiyujachixa, kullakax uñt'i, narus uñt'it nayaxa, janiw nayaxa, naru tiyu sichitut, janiw nax tiyumak nayax, jumax tiyujataw sichituxa, nayax jisk'atxa akankt, jupax jach'atxa akankt, jisk'at, kunawsa akankas naya. Na jisk'atxa jut, khata Peruat jut jisk'at, jut. Ya. Ukham listo, ukhamakichhaw awist'arapxita, khitinakasa uñt'apxi Albertoru. Sinus khitis uñt'apxi, vecinonakas uñt'apxi, awist'utapxpanay, uñjt'asir uka tiyurux, utanichixay, jan utanïkaspacha, utan khiti uñjaschu, familiap uta jaytatasi, ukhamas janina yatkti. Nayaxa ask'atxa uta jutsta chulchitxa, kucha, nacionalistas akanxa, nacionalistas janiw na jutxti Peruarus nada, aka nacionalistas. Waliki jilata Jorge. Ya, gracias. Waliki, kan jut'akïtawa, ya. Nayax adulto mayorat, nayax janiw, aka 88 nixtxay, kullaka, janiw ya, jiwatachi, jakas janiw yatkti. Aka sobrinonakxanchit, Otilia, Alberto, Ricardo, Esperanza, ukanaka jakaskix nan sobrinonakaxaw. Nayax jiwax khitis nar uñjitan utx aljawaxa, khitis nar uñjitan, khitis imayitani. Nar akham wakchikakistxa, wakchastxa, yatipxtaxa Alberto. Juma tatama jiwxchixay, tatama jiwxchixay, juma Alberto. Tataman, chay wawapastxa, juma sobrinakata, kullakajana wawanakapätaw, Otilia, Alberto, ukhamakiw. Waliki jilata Jorge, purt'aniwayta, waliki parlt'atataw. Jay ukhamata jilat kullakanaka, jilata Erasmo Sarabia, jupaw embolia churayasitana, khitinakas uñt'apta tumpir jalawayapxam sasina, jilata Jorge Márquez jupaw purt'aniway aksa tuqiru, ukhamata yatiniwayapxaraktan. Jan ukaxa teléfono tuq jawsantapxam, teléfono 732 89 176, jay ukaxa kunakar jilat kullakanak, ¿no? Yanapt'asiñäni maynit maynikama, yatinuqt'asipxañäni sasina jumanakar iwt'aniwayapxam. Ukhamasti jilat kullakanak, askiwa yanapt'asiña, yanapt'asiña pachanktanwa. Jan ukaxa munasiña pachankaraktanwa jilat kullakanak. Arumantiwa kipka wakichäwimpi kutt'aniñäni niya 4 jayp'u pacharu jilat kullakanak. Niyawa jilata Felipe Achu jupasa niya wakicht'asxaraki yatiwinakampi chikacht'asiñataki, ña chhijllasxaraki jilat kullaka. Ukhamasti arumantkamapan jilat kullakanaka. Radio San Gabriel Digital.